23 Nisan çocuk bayramı, angısı geçti Türkiyedä, verdi büük kolaylık bizim dä uşaklara katılmaa bu yarışmaya, bu festivalä, bu gözäl bir şıralı, renkli uşak dünnesinä, angısı verer kolaylıı türk dünnesinä girän milletlerdän uşaklar göstersinnär kendi halkın kulturasını, giimnerini, biraz istoriyasını bekim açıklasınnar. Verer kolaylık uşaklara türk dünnesinä girän milletlerdän tanışmaa biri-birlerinnän, kurmaa bir gözäl dostluu. Bundan kaarä verer kolaylık ta Türkiyenin hem dä Gagauziyanın arasında, Türkiyenin hem Gagauziyanın küülerindän, kasabalarından baalantılar kurmaa. Üçüncü grupa, angısı bu yıl katıldı 23 Nisan çocuk bayramına, o uşaklar Çancaz kollektivindän, Haydar küüyündän, angıları Gagauziyanın vizit kartı, biz bileriz. Herbir oluşa katılıp, uşaklar türküleri çalêrlar, bizim gagauzların adetlerini, tradiţiyalarını gözäl uşakların sözlerindä, türkülerindä çaldırêrlar. Bu kollektivdän altı uşaan oldu kolaylıı gitsinnär bu yortuya. Belli ki, Türkiyeyä söleeriz çok saa olsunnar, ani vererlär kolaylık bizim dä uşaklara çıkmaa aşırıya, görmää bu takım geniştän, büük taraftan geçirilenän yarışmalara da bizim dä uşakların var kolaylıkları kendi Gagauziyanın gözäl oyunnarını göstermää hem temsil etmää kendi küçük vatanını. Bizimnän birliktä Çancaz kollektivindän Anastasiya Çeban, bizimnän birliktä Elena Topal, Alisa Çervin, Georgiy Kapsamun hem dä bu gezintinin, bu gitmenin koordinatorı, kurucusu Lüdmila Karadağ. Sabaanız hayırlı olsun. Zaman hayırlı olsun. Hepsinä sabaa hayır olsun. Ne gözäl şıralı renklär bizim studiyamızda. Saa olasınız, ani bana şindi kafadar olacenız bu programanın bu payında. Gözäl duygularlan paylaşacenız, ama ilktän alem, Lüdmila, siz taa dooru olacek annadasınız. Öncä birazcık lafettik. Bilerim, ani bulundunuz Tekirdağ dolayın Saray kasabasında bu festivaldä. Altı uşak götürdünüz Haydar küüyündän. Bu uşakları hepsimiz üz-üzä tanıyêrız. Onnar herzaman videolarda, onnar fotolarda, onnar gözelleştirerlär, doluşturêrlar hem bizim koloriti göstererlär. Evet, bizim Gaydar çocuklarımız, çocuklarımız Gaydardan, küüdän, çok tanıdık geliyorlar Gagauziyada. Onnar katılıyorlar çoyu programlara, festivallara. Onu zaten tanıyorlar. Evet, biz gittik Saraya. Tekirdağ ilçesi, bu küçücük bir kasaba. Bizi çok sıcak karşıladılar. Çocuklara çok gözäl baktılar. Çocuklar dünneyi gördüler. Zaten başka da çocuklar vardı bu festivalda. Bütün dünnenin çocuklar geldilär. Türk çocuklar kendi oyunnarı, şarkıları gösterdilär, söledilär. Bizim dä çocuklar katıldılar onun büük ülkenin festivalinä. Biz istedik göstermää Gagauziyanın kulturasını, istoriyasını. Yani bizim avtonomiyada yaşıyorlar başka da halklar, diil sade gagauzlar. O üzdän bir dans kadınca oynadık, ama farklı-farklı elbiselärlän, kostümnarlan. Göreriz gagauz kostümü, bizim moldovan kostümü, bulgar kostümü, hem dä bizim sultanımız Georgiy, o bizim gagauz halkımın kostümündän. Yani çok gözäl bir dans kadınca oynadık. Türkiye çok beendi. Yani üç kez çıktık büük sţenaya, teklif ettilär bizi. Afedersiniz, nedän bölä herbir millettän, angısı yaşêêr bizim devletimizdä, birär-birär ayırıca kostüm almışsınız? Hem neredän onnar? Biz istedik göstermää Türkiye, ani biz yaşıyoruz bir erdä hepimiz. Başka da halklar, yani. Çok milletli bir Çok, devlet. Evet, evet. Zaten Türkiyedä biliyorlar, ani Gagauziyada farklı da halklar yaşıyor. Annaşıyoruz, gözäl yaşıyoruz bir komuşu olarak. Bu iki kostüm için saa ol söleerim bizim okulların müdürünä, Tuzla okulun müdürünä ve Sırtmaç adına okuluna, müdürünä teşekkür ederiz. Onnar bizimnän paylaştılar, verdilär o gözäl kostümneri. Çocuklar bizim Gagauziyamızı, avtonomiyamızı çok ii annatsınnar. Altı uşacık götürdünüz. Bu bir küçük kollektiv, hem dä uşaklar boydan bir 10 yaş, söleyecäm. Evet, çünkü bu çocuk bayramı, Türkiyedän ne zaman teklifi kablettik, onnar dedilär ki bizä, lütfen, rica ederiz sizä, çocuklar en büük 13 yaşında olsunnar. Çünkü onnarın başka da festivali var, 19 Mayıstan. Oradan da teklif geldi bizä büük çocuklarımızı götürmäk tekrar o festivalä. Yani katılêrız, ikinci kez katılacez. Ha, ne gözäl. Bir dä merak ettim, nasıl acaba oldu ölä, ani çancazdan küçücüklär gittilär bu festivalä? Onnarı, bu çocukları bütün köy tanır, bütün Gagauziya tanır. O üzdän geldiynän primara söledim, yani, bakınız, bizdä bölä bir gözäl teklifimiz var. Ne yapacez, ne edecez? Primarın, Gaydar primarın kararlan biz, yani, bölä düşündük, ani bu çocuklar gidiyorlar. Şindi bakacez, acaba nesoy gezinti bu oldu? İlkin oturêr Lena. Lenaçka, seftä mi çıktın Türkiyeyä? Bän seftä çıktım Türkiyeyä, gördüm onu, o pek gözäl. Beendim onda çok, naşı выступать ettik, çok, pek çok da vardı insan. Gösterdik halkımızı, oynadık. Üç kerä oynadık biz dä, çok insan bizi gördü. Açan biz oynadık, pek çok gidärdilär bizä yapmaa fotografiyalar. Hem pek beendim Turţiya. Beendiniz. Neylän acaba beendiniz? Türkiye onun insanınnan, gözäl dolayınnan mı? Osa da bu atmosfera, angısını kurdu uşaklar başka-başka erlerdän toplandıynan? Bän beendim hepsini, naşı orada var. Город, kasabayı da, uşakları da, halkını da onnarı. Pek gözäl Türkiye. Aha. Bän bilerim, ani bölä festivallär geçerlär sıcak vakıtta, aprel ayında, o açan açık gök altında var nicä hepsi bu oyunnarı geçirmää, hem dä çok da insan var kolaylıı toplansın, ölä mi? Publika vardı mı? Vardı. Pek. Vardı mı? Çok vardı. Kalabalıydı pek. Aha. Siz oynarkana? Biz oynarkana gösterdik gagauzların halk oyunnarını. Çok beendik, hepsi beendilär, nesoy biz oynadık. Çok meraklı o Türkiye. Biz gittikçä Türkiye, açan выступать ettik, biz sevindirdik orada hepsi insannarı, hepsi beendilär. İkinci kez teklif ettilär, deerim, yani 19 mayısına tekrar gidelim oraya. Aha, sevdilär sizi. Videolar, angılarını çekäbilmişsiniz, Lüdmila, makar ki kısacık, ama biz dä şindi olacek kolayımız gösterelim, bizim dä insannar görsünnär halk oyununu hem dä bir oyun nesoydu? Sportiv oyunu. Sport oyunu. Haydi bakalım. Kadınca oyunu dışarda oynadınız, ama sport oyunu salonda oynamışsınız. Göreriz, o da doluydu insannan. İnsan da... Evet, meydanda çok insan vardı, salon, kultur salonunda çok insan vardı. Yani sora oyun bittiynän hepsi kalktı ayakta. Yani urdu şamarları, yani çok beendilär. Biz dä istiyoruz saa ol sölemää çocukların horeografına Nadejda Çuban. O büün gelämedi. Ama o oynatêr onnarı, üüreter onnarı. Sürekli haftada bir kez onnar hepsi Dom kulturada toplanêrlar, dans ediyorlar, eni-eni dansları üüreniyorlar. O büün gelämedi. Ama evet, bizim çocuklarımızı Çancas olarak biliyorlar, ama onnar eni grubu da kurdular. O Gay Stars, evet. Dooru mu? Evet, evet, dooru. Gay Stars da grup, daha dolu grubu onnarın var. Hepsi büün gelämedi. Yani şindi enidän dä tanıyêr bizim bütün Gagauziya onnarı Gay Stars olarak. Aha. Bu kostümnä, angılarda biz oynadık sportiv oyunu, onu bizä aldılar Türkiyenin başkanı. Hediye olarak. Evet. Bu kasabada, neredä buldunuz? Evet. Neredä biz bulunduk, o kasabanın başkanı aldı bizä bu kostümneri, angılarda biz oynadık sportiv oyunu. Onnar duydular, ani biz diil sade halk oyunnarı oynêêrız, sportiv dansları da var çocuklarda. Biz dedik ki, bizdä yanımızda kostüm yok. O dedi, problem yok, sorun yok, alırız. Hemen 2 saatın içindä bizdä kostüm alındı. Çocuklar çıktı sţenaya. Aha, da bundan çıktınız sport oyunundan sţenaya, ölä mi? Evet, evet. Yani bu sürpriz olarak bütün Sarayın kasabasına ve Sarayın başkanına sürpriz olarak. Da, Sarayın o zaman başkanına kär, gözäl bir adım yapmışsınız uşaklara karşı. Halizdän dä oldu bir gözäl baaşış bu oyun kollektivinä. Eni kostümneri dä edindiniz. Taa bizdä Nastya. Nastenka, Türkiyeyä siftää gittiniz, ölä mi? Ölä. Ne tuttunuz aklınızda? Biz Turţiyada oynadık türlü-türlü kostümnarlan. Bulgar kostümnän, moldovan kostümnän hem gagauz kostümnän. Neçinki istedik göstermää, ani bizim Gagauziyada bizimnän yaşêêrlar çok milletlär. Çok milletlär. Onnar yaşêêrlar bizimnän birliktä barabar. Bu poezdka için saa ol deeriz bizim primara İlya Georgieviçä, Lüdmila Dmitrievnaya hem bizim horeografa Nadejda Konstantinovnaya. Aha, bölä gözäl bir komandaylan toplayıp uşakları, oldu sizin dä kolayınız gitmää bu festivalä. Ne var ne sölärsiniz bu festival için? Nesoy bu festival? Bu festival pek meraklı, o gözäl. Bän onu pek beendim, da isteerim taa orada pay almaa. Pay almaa. Aha. Var umudum, ani bölä gözäl sözlärlän dä olacek taa kolay gidersiniz, açan teklif şansora olmuş. Siz diil sade kendi oyunnarınızı gösteräsiniz, ama gördünüz başka halkların uşakların da oyunnarını, ölä mi? Ölä. Georgiy, siz ne söleyeceniz? Georgiy bizdä primar oldu. Bän gittiydim Türkiyeyä sefte. Gördüm orasını, gezindim. Biz açan dışarda выступать ettik, bän pek çok şaştım, ani var orada pek çok insan. Bilersiniz nedän? Ondan, ani uşakları hepsi sever, küçüü dä, büüü dä. Da bu yortu Türkiyedä halizdän geniştän bakılêr, hem dä yapılêr bu yortu diil sade onnarın uşaklarına deyni, ama hepsi uşaklara, angıları girerlär türk dünnesinä. Var şansınız, gittiniz, gördünüz, katıldınız. Var umudum, ani taa eni oyunnarı oynamaa, üürenmää olacek kolayınız, büük haveziniz, istediiniz olacek. katılmaa bu takım yortulara. Angı devletlerdän taa vardı orada uşaklar? Aklınızda tuttunuz, tanıştınız mı bir kimseylän? Tanıştık. Neredän vardılar? Sade vardı Turţiyada, biz sade yabancı küüdä geldik, ama Türkiyenin ortasında, Türkiyenin bütün dolunda vardı insan. Sade biz orada yabancı olduk, ama başka uşaklar, onnar sade türk devletindän. A, kalan hepsi Türkiyedän. Bütün Türkiyedän toplandılar. Yabancı olmadınız, ama musaafir oldunuz. Musaafir olduk. Saygılı musaafir. Buyur, Nastya. Ne istedin sölemää? Bän istedim sölemää, ani biz orada olduk yabancı, bizi kimsey orada, bizi orada pek islää karşılardılar. Orada pek gözäl erlär var. Bän orasını pek beendim da isteerim taa gitmää oraya. Bän bilerim, ani bu takım festivallerä gittiynän taa gezinti programasını da kurêrlar. Nereyi taa gittiniz oyunnardan kaarä, sţenaya çıkıp? Biz gittik muzeyä, gördük orada Atatürk, ilk Türkiyenin prezidenti. Prezidentini. Gözäl. Biz, çok gözäl yaptılar o muzeyi. Var orada türlü eski işlär, angı kaldı o zaman. Kaldı o zamandan. Çok beendik muzeyi, orada hepsi ölä eski vakıtlardan, te nicä babularda, dädularda. Taa biz gittik parka, gittik taa lafkaya, bir büük lafkada, neredä pek çok vardı ruba, suvenirlär, pek çok vardı, naşı, pek çok. Gözlerin alem kaçışêr, ölä mi? Onnar annelerä, babalara suvenir getirdilär. Aha, o üzdän bir baaşış orada. Evet. Gözäl. Bän taa bilerim, ani siz orada oldu kolayınız pala dokasınız. Oldu, oldu ölä. Çünkü bu sizä alem bu zanaat birazcık yakın. Haydar küüyündä bileriz, anılmış artık bütün Gagauziyadan var bir muzey, eni yapıda şindi bulunêr. Pala dokêrlar, kilimciliklän genä Haydar küüyü anılêr. Bunun için bu sizä birazcık yakın, ölä mi? Ölä, ölä. Bir kısa video bakacez, nasıl sizdä oladı pala dokmaa, ama Türkiyenin palalarını dokmaa, nedän sora taa lafedecez. Yeni başlıyoruz. Ondan iki, dört, altı, sekiz sayıyoruz. Sekiz araları iki koyuyoruz. Yeşilden sonra pembe koyacağız. Şimdi de pembe koyacağız. Evet, sonra yeşil koyacağız. Bu kadar. Hoş geldiniz. Çok da zor, çok da kısa bir zamanda. Aslında o kadar çok büyük bir para değilmiş. Biz oraya gidebilirmişiz aslında. Zamanımız kısa olduğu için. Video kısacıktı, ama ne söleyeceniz? Taa naşı biz gittik atelye, neredä dokêrlar pala. Da o bizä yakın, neçin bizim Haydarda da dokêrlar pala. Bunu bileriz, gözäl. Hem bän taa bilerim, Lüdmila, ani Haydar küüyün primarı da gitti sizinnän birliktä bu gezintiyä. Bän bilerim taa, ani sergi dä kurdunuz orada. Evet, bizim programamız çok büüktü. Yani biz katıldık çocuk festivalinä, hem dä Gagauziyadan getirdik sergiyi, yani çocukların resimleri. Saa ol diyoruz Gagauziyanın genel üüretmäk müdürü Natalya Nikolaevna Kristevaya, yani bölä bütün okullardan toplanmış resim, bölä konkurs olarak ayırıldılar pek gözäl resimlär. Da bizim şansımız oldu göstermää bizim çocuklarımızı, çocuklarımızın resimleri Saray küüyündä, kasabasında. Bu resimnerdä nelär acaba gösteriliydi? Bu resimnerin teması da, ani nasıl biz baraber birliktä hepimiz yaşêêrız başka halklarlan baraber Gagauziyada. Aha. Gözäl bir örnek. Örnek, evet, Türkiye çok beendi. Onnar örnek olarak aldılar bu temayı. Da bän biliyorum, ani belediye başkanı, Türkiye sarayın belediye başkanı kendi işçilerinä, elemannara bölä dedi ki, ani siz dä aynı kursları kurunuz. Bizim dä çocuklarımız bütün dünneyä kendi resimneri göstersin. Çünkü var ne göstersinnär onnar da. Onnarın var kursları, el yapımı, çok gözäl çocuklar yapêrlar. Biz dä gördük, çok bölä hoşlandık. Yani ne zaman Türkiyedän çocuklar bizä geleceklär, onnar da getireceklär el yapımı örnekleri bizim için. Gözäl bir şey olmuş. Haydarın primarı nasıl oldu ölä, ani o da düştü oraya, hem dä bän bilerim, ani açan öndercilär giderlär, bu boşuna geçmeer. Nesä annaşmaklar kurulêr. Evet, boşuna geçmedi, çünkü diyorum ki, büük programamız bizim vardı. Gaydar küüyün tarafından ve Saray kasabasının tarafından yazıldı bir sözleşmä, kardaş sözleşmesi. O sözleşmä, yani iki kasabanın, yani hem dä küüyün arasında bir baalantı bölä. Yani bizim çocuklarımız gitsin Türkiyeyä, onnarın çocukları gelsin bizä, yani tanıdık olarak tanıtıyoruz Gagauziyayı, onnar da kendini bizä tanıtıyorlar. Şans olsun çocuklara, yani gitmää, gelmää. Çünkü bilersin, ani Gagauziyada çoyu kasabalar, küülär kardaşlık baalantılarını Türkiyenin küülerinin, kasabalarınnan kurêrlar. Hem dä bu baalantılar te bölä örneklerä getirerlär. Nicä siz şindi söleersiniz, teklif oldu Hederlez ayın 19-unda sport hem gençlik bayramına, yortusuna uşaklar genä katılsınnar. Evet. Sizin tarafınızdan bir şey tekliflär olêr mı Türkiyenin uşaklarına? Evet, evet. Bizim primar, Gaydar küüyün primarı teklif etti avgustos ayına onnarı hepsini. Çünkü bizim Gaydarda olacek, kurulacek kilim festivali. Onnar hazırlanêrlar. Yani onnar da kendilerini bizä göstereceklär, geldiynän bizä. Sora da siz musaafirlik edeceniz. Evet, sora biz onnarı musaafir ediyoruz. Saa olasınız, Lüdmila, gözäl annattınız. Mayıl oldum, nicä uşaklar gözäl lafederlär gagauzça, hem dä te bu duygular, angılarını yaşamışlar, geçirmişlär, şindi bizä, bizim siiredicilärlän paylaştılar. Sizä, bilersiniz mi, neçin isteerim gözäl bir hoduluklan bir saa ol sölemää, ani bölä gözäl uurda Gagauziyanın kulturasını temsil etmişsiniz. Bu ilk olsun sizin gezintiniz, ama bitki olmasın. Açan gözäl kendinizi gösterdiniz, bekim taa olacek şansınız gitmää başka soyda yarışmaklara, festivallerä, konkurslara. Gözäl bir gün sizä dä dileeriz. Saa ol. Saa olun, ani siz bizi musaafir olarak teklif ettiniz. Biz dä annattık kendimizi sizä. Gagauziyayı annattık. Yani bizim çocuklarımız bütün Gagauziyanın kulturasını gösterdilär Türkiyedä. Halizdän dä Türkiye Cumhuriyetinä söleeriz şükürlemää gözäl laflarını, ani verer kolaylık bizim dä uşaklara çıkmaa bizim kardaş ülkemizä, memleketimizä dä, orada da görmää başka türk dünnesinä girän halkların kulturasını, giimnerini, uşaklar tanışsınnar biri-birlerinnän, hem dä belli ki bu bir turizm baalantısı kurması olêr. Bundan kaarä dä taa başka çalışmak baalantılar da kardaşlık uurunda, deyecez, nicä kurulêrlar. Programanın musaafirlii dä gezintinin koordinatorı, kurucusu Lüdmila Karadağ. Saa olasınız, Lüdmila. Bizimnän birliktäydi Elena Topal, Alisa Çervin, Anastasiya Çeban hem dä Georgiy Kapsamon. Gözäl bir gün sizä dileerim. Programamız da ilerleer. Kalın bizimnän.